imaš jedan klobuk za mene, to vidim doma. Pa jaz sem se kar, veš, zdravo. Zdravo. Jaz sem se kar zaščitil. Jaz sem šel doma, da sem ga pozoril. Zdaj rekel, da se teče, rekel pa, kaj bo jaz po... Tamle se stavno sem pa videl, da je tule še malo sence. Vse pa tu v hrbi. Pa boš še zagledati. Vse za to, za gledati, da boš pom... A ne, mislim, vse zadrži driva. Imam eno staro vodo. Tanci, tanci! Igraj! Ja, vse je, bravo. Boš ne. Prednost je pusta po pozicu. Brez vedi, zdaj brez vedi pismo. So imeli izvedi. Da pokažem bi mogel, da je videl, pa pustiti naprej. Pustiti naprej. Gospod pa so videli, da je tudi. Pa so videli. Radinsko.
Znaš, ako sunce i... Še greš. Bravo, daj pisko. Bravo, što? Bravo! Enga tu, enga tam, a ne? Se bojo šli malo preveč. Bravo, mladen! Gol!
Vse bi bilo narobe. Iz akcije je gol, ja, to je res. Na drug tir se začne. Dobar, mimo Ptuja je malo tisto, dobro te gradijo. Potem pa Lučko te tam, a ne, jaz pa na Lučki se moram iti. A veš, ko je tista cestninska postaja proti Karlovcu. Znam proti tisto. Dobro, ti spoli slike reči, slabo vreme. Sem strašil. Roke na vrsi. Ker vsi pravi, da je res dobro vidova prodaja, eni zadrugi dol, a ne? Imamo kar celo skupaj. A ne, pa pomeni distribuirajo. Nima več, a veš. Jaz pa tekle blokira, ne pa. Podal, ne bo. Se ne to bojo. Ne bodo. On ti da tu. Slušaj, sam tega bilo. Sam vlak je dal. Tu, ko ni. Čovek desno. In doma je možno, če bo desno, ne, in ga tudi iz tega zleva politika. Vinal! Aj bo. Je, gledal, kam je podal, je za... Koliko igraš, prije? Vsak svojega igralca! Ajde, gremo, delaj, ajde! A nije boljše, to je recepet, ne desnice. Ne na gola, ampak... Pele više, baramo tu skop dobu, gle, mamo, više! Ajmo, Draven, ajmo! Draven, Mati! Žiga! Ej, neko ne ti di žog nazaj, no! Zgorno, obrni se naprej, igraj naprej, vsaka žoga, ko gre nazaj, gre na golmana. Zapirajte prostor. Zdaj je res ni bil v situaciji. A ne, zdaj je res mlad, pa ne, to je... Ja. Pa ga je storili. Ej!
to je dobro. Tam je bila centrirana, na lijevo nogu mu je bila. Ajde, Blaž. Daj gol. Nije bilo offside. Lepo je strelo. Zale den, škoda, da ni šla not. Lega, on gol vam prvi gol. Prvi koncert na gol, onda bi to vratio. A se ne bi mogu druga teka, veš, da ti... Ne znam zakaj je on bravo. Sve oni su tu. Moja ideja, pa bude prišla na tvoje glavo, pa si gotov na šil. Oni će ne ti, pa da se stine, pa druga strana. Ok, bravo. Teže prenos, ja, veš, što? Ja, sve znao, samo ništa. Šaj. Pić.
že. Ja, smo se taj prišli pa je. Šanse radi, to mora biti. Ali pusti, greš, da greš, greš.